Problema ahora del barangay de Santa Catalina. El tráfico ta causa el mga grande grande tak tapasa na di ila bien Jutay City Road este mga tiempo. Este asigun ta causa para man pending o man late el mga obreros residente del barangay de Arena Blanco, Mampang, Talon-Talon, Kasanyangan y Santa Catalina. Del Lunas del Aga. Personalmente el Kapitan Jimmy Villaflores ya arregla con el tráfico na lugar, siendo bien manada también mga estudyante, el quien como taman patintero kontra con el mga grande grande truck. Then normally kasi aga, si temprano kita ta pwede despertar, tan assist gadyo ko ng mga tanod. At tanod tanod, tali lang esos, no? Pero nesisita sila, tinekin tan assist kanila, kay di mi mga kagawad tan assist namin, para guided sila, i manbus el dila moral, no? Kung el mga tanod. Na por eso, todo el aga, takigadyo sa na eskwela, kay este lugar kay Barangay Hall, pati la eskwela, amo el dilikaw, kay mucho mga bata kaya kaba de gracias. Raro oportunidad que hasta el barangay kapitan taanda mismo na sentro del camino para arregla con el tráfico. Pero asigun con Villaflores, antes pa man, necesidad ya asigun para con él el levanta desde buen dormida para checkya lang con el sitwasyon. Sinigani suggestion ng mga kagawad kasi pwede kami man-request eh, pedestrian lane nisita pinta otra vez kay para sabi ang mga motorista kay pedestrian lane is no na in front of the barangay hall. Ta esperanza el kapitan que era el gobyerno lokal, el pasa nuevo ruta o orden para dale propio ora con este mga grande truck corre na camino especialmente durante el rush hour. Necesidad asugun este, siendo bien manada mga obreros el ta esta na menciono barangay, el ta atrasa na di ilang mga trabaho. Este por causa talitambil el cuantos mga warehouse na di ilang mga cercanos barangay. Albert Luna, Dateline, Zamboanga.